ti yma heddi to, gobeithio bod chi gyd yn iawn heddi. Rhywbeth tebyg i be ni wedi bod yn wneud yn yr wythnosau diwetha yma. Heddi, mae da fi 6 ymarfer i ni weithio trwyddo. 4 rownd bach mwy o rest yn y canol trwy hyn. A wedyn ni rhywbeth bach yn y diwedd to fel arfer, surprise bach i chi yn y diwedd to yn arfer. Twy'n mynd lan yn gyntaf de, a wedyn ni ewn ni yn syth mewn y fe, sy'n pwynt aros, oes e? Reit de, fi'n mynd yn ôl y fan hyn, fi'n credu, da fi good spot yn hyn, fi'n credu. Dechreuwch jyst siglwch y coesau mas i ddechrau. Mae'n bwysig trwy'n mynd lan, cyn bod chi'n mynd mewn i unrhyw beth o ymarfer corff. Mae'n cyrra'n cael bach o sioc ar corff fyd, achos mae'n sioc i'r corff i wneud bach o ymarfer corff. Love job. O fyna fan hyn. Fi'n mynd chi'n mynd mas o'r coesau yn syth. Mi'n mynd i mistyn lawr, bys y traf fi. Ro'n cadw'r coesau yn syth fan hyn nawr. Chi'n teimlo cefn y coesau fyna yn agor lan. Ni'n bach to bob ochr. A ni'n gyd. Gadw'r coesau yn y manw, plygu un cwrs yn y tro nawr, so plygu mewn i hwnna. Chest yn aros lan, so cadwch edrych ymlaen. Edrych ar y sgrin os yw'n maen, so ma'ch edrych yna i, edrych ymlaen. Ond bod y chest na aros yn agor, sa'n moyn bod chi'n edrych ymlawr, a bod y chest yn cwmpo ymlawr ydych chi. 2 bach to fan hyn. 1, 2, na ni. Cerdwch hwnna mewn na. Cwpl o squat yn hyn, so sa'n moyn chi squat ar eisiau, just squat bach. Just plygu'r coesau, push-ups yn ôl tyma bach. 5 ar 1, sy'n 3, 2, 1, na ni, lyflu. Cymerwch cam nôl o'r un cwrs, dim ond pyn un. Ni'n mynd i ystod y breichau lan. Dwi'n nôl i'r un peth ochr draw. Cwrs nôl, lan, a nôl cadwch hwnna i fynd nawr, sy'n newid cwrs. A trio cael bach o stretch mewn i'r cefn. Fyna, ble chi'n dod reit lan. Un to bob ochr. Un to rili, achos otherwise byddai wedi gwneud un cwrs a byd. Lyflu. A wedyn just o dan ar sodle i'r pen nôl. Fi'n teimlo top y coesau fan hyn nawr yn agor lan tamau bach. Chi, lyflu. A ni, ymlaciwch hwnna fyna. A i rhoi gwdag nawr i'r breichau yma lan a lawr, lan yn nhw. Cael bach o egni mewn i'r corff hyn. Lyflu, dwi'n o'n ffrant nhw ymlaen. Chi, iawn. Siglwch hwnna bant. Cwbl o'r cylchod ar hips yn. A wedyn ochr draw. Dyna ni. Mlaciwch fyna. Bach o jog ar y spot fan hyn i fi. Just dadwch y breichau i fynd. Symud y corff ydi. Rhoi bach o bwns mewn. Os chi'n teimlo unrhyw beth fan hyn nawr, nawr yw'r amser chi weld os bach o niggles ych chi'n rhywle. Just codi'r sodle yna lan nawr. 5, 4, 3, 2, 1. Just jwmpwch chi nôl ymlaen i fi. 5, 4, 3, 2, 1. Codwch y coes yna lan i fi. 5, 4, 3, 2, 1. Jwmpwch y coes yma mewn. 5, 4, 3, 2, 1. A siglwch hwnna bant. Os chi'n dechrau teimlo unrhyw niggles fyna nawr yn ystod y twymo lan, ystod y warm-up fyna nawr yw'r amser i chi feddwl ydyw yn syniad da i cario ymlaen. Os chi'n teimlo'n dda, ewn ni mewn amdano fe, oce? So mae da fi 6 ymarfer atoch chi heddi. Ni'n mynd i weithio am 30 eiliad, a bydd 10 eiliad rhwng pob ymarfer cyn bod ni'n symud ymlaen. 4 rownd dyn ni fynd trwyddo, bydd munud y diwedd pob rownd i chi cael bach o brec, really, a gweld os ydych chi'n moyn cario ymlaen i beidio. Fi'n gobeithio newch chi. Sa'n mwyn neud hwn yn byd yn unan. Reit, y 6 ymarfer. A fi trwyddo nhw yn eitha gloi fan hyn nawr fel bod ni'n gwybod beth ni'n neud pan ni'n dwrto fe. So, yr un cyntaf, chi'n mynd 1, 2, tap lawr, 1, 2, tap lawr. Oce, hwn yw'r un cyntaf. Fi'n galw hwnna'n shuffle. Shuffle fyna. Yr ail ymarfer. Fi di'n hofio yn barod, mae'n drwg dy fi. Curtsies. Ond, be ni'n mynd i chi wneud? Chi'n mynd cyrtsio nôl, aros yn isel, cyrtsiwch ar draw. Aros yn isel. So hwnna yw'r ail ymarfer. Trydydd un, ni'n ddechrau mewn bocs fel hyn. Codi'r cynnigion lan, a fi'n cael chi tapo
y pengliniau. So, opposite hand, opposite knee. Hwna yw rhif 3. Rhif 4 wedyn, squat rhif 4. So, chi'n squat o lawr I fi, a wedyn dod lan y bus y trad. So, heels lawr, heels lan. Dwi'n mynd reit lan, cefn y coesau fyna, mae fe'n un bach special neis fyna. Ni'n dod lawr wedyn, rhif 5. Rhif 5 yw, coesau lan, I ni pwntio lan. Bach o crunch fyna yn y bola. A rhif 6, I orffen, creu bod mi'n cyfri'n iawn fan hyn. Rhif 6 I orffen, ni'n mynd 1, 2, 1, 2, 3, 4. A cadw wneud hwnna to. So gweithio am 30 eiliad. 10 eiliad rhwngddyn nhw wedyn I cael anal cyn bod ni'n mynd to. Peder y rownd dyn ni weithio trwyddo, 20 munud fan hyn o gweithio. Chi'n barod amdano fe? Nawr yw'r amser I feddwl, neu siw bod dod o'ch eich bwys chi, tywel os eisiau fe, digon o le ydych chi, cwmni os chi moyn, rhowch cyddoriaeth mlaen y cefn, a jyst cewch amdano fe. Jyst joiwch, pidwch meddwl gormod, jyst cadwch I fynd. Alright, so ni'n mynd yn 10 eiliad, shuffle I ddechrau. Alright, so, ni'n siŵr bod chi'n barod I fynd nawr. Ni'n mynd amdano fe yn 5 eiliad. 3, 2, 1. Chi'n gwneud 2 cam, tap lawr, 2 cam, tap I nôl. Cam la, a tap. Wrth bod chi'n mynd am nôl, fi moyn bod chi'n plygio'r coesau, hips yn mynd nôl, chest yn aros lan. Da iawn, carwch I fynd hyn. Nyn ni 15 eiliad I fynd. 1, 2, tap lawr, 1, 2, tap I lawr. Carwch fynd. Nyn ni 5 eiliad to. 3, 2, 1, mae da ni 10 eiliad. Curtsies, fel curtsy squat fi'n galw e, chi'n aros yn isel yn y fe trwy'r amser. Barod, 3, 2, 1. Un curtsy, chi'n aros yn isel, curtsy'r chydraw, aros yn isel. Na ni. So ni ddim yn adw mas o'r squat. Fan hyn mae'r coesau yn gweithio am yr 30 eiliad cyfan. So'r galon afon yn dechrau do lan dych chi nawr. Coesau chi'n gweithio fan hyn. Cadwch ni fynd. 5 eiliad bach to. Da iawn. 3, 2, 1. Sieglwch hwnna mas. Ni ddim yn dod lan gwybod hwnna. So nawr chi'n dod lawr eich box position chi. Dwylo dan sgwydde. Dwylo dan y hips. Codi'r peninion lan. A nawr chi'n tapo y penglin. Os na fi fel front, opposite hand, opposite knee. So chi'n cadw symud yn hyn. Un braich y tro. Dwi ddim yn rhywbeth, dim lot o symudiad yn yr ymarfer hyn. Mae'r hips yn aros yn dyn, sy'n byd yn symud mond y braich na. 5 eiliad fan hyn. 3, 2, 1. Lacw, bod ni'n dda i'r bola a ni'n dda i'r coesau. Reit, lan am y squats yn. Barod, 3, 2, 1. So ni'n squat o lawr, lan bys y trad, nôl lawr. Lan ar bys y trad na, a nôl. Teimlo fe nawr yn mynd lan, reit lan i'r penol, gwasgwch yn dyn ar y top, meddyliwch am y penol wrth bod chi'n gwasgu. Da iawn, perffaith, 10 eiliad bach to. Ydyn ni 2 ymarfer I orffen y rownd hyn yn 3, 2, 1. Ymlaciwch, dych lawr wedyn. So, mae'r trad coesau mynd lan yn syth. 3, 2, 1. Coesau lan, cadw'r sgwyddo lan, a nawr chi'n mynd I pwntio lan am y trad na, neu just tu fas o cwrs. Os chi'n gwneud e, chi'n adeg bach o crunch mewn, bolan gweithio fan hyn, cadwch, pwntio, cael chi symud, checko'r amser I chi, y 10 eiliad â chi ar ôl, cael chi fynd. Punch, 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 bron am yna, 3, 2, 1, ymlaciwch, a ni'n dod lan, fel high knees, 2 araf, 4 gloi. Alright, 3, 2, 1, ni'n mynd 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1,
2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 10 eiliad, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1 to, 1, 2, 3, 4, rest fyna. Da iawn pawb, rownd cynta wedi wneud. Mae'n dŵr nawr yr amser. Achos nawr, y munud da ni, cyn mwyn i mynd am yr ail rownd. R'un peth to, shuffle, a lunge, curtsy lunge squat, big knee taps, squat calf raise, leg raise to punch, a'r high knees i orffen fyna. Dy'r galon na fel am dysgu nawr, bod nhw'n dod lawr yn araf bach, just digon fan hyn, i ni cael mynd to. So ddewch lan yn barod, mae 30 eiliad i ni. So ni moyn chi cael symud. Unwaith chi moyn, chi roi jog ar y spot. Os chi moyn, neu jyst cael chi symud rownd. Neu siŵr bod corff i gyd symud. Calon yn mynd. Chi'n anadlu, mae'r anadlu chi dod lawr. 15 eiliad. Cyn ni mynd am rownd 2. A wedyn fyddwn ni hanner ffordd trwyddo. Shuffle, shuffle, yn dod lan, debys. Yn 5 eiliad. Okay, 3, 2, 1, ni'n mynd 1, 2, tap i lawr. 1, 2, tap. 1, 2, tap, o'ch chi lawr. Lyfli, carwch yn ei fynd nawr. 20 eiliad ar ôl, 10 eiliad wedi mynd. 1, 2, plygu'r ddwy gos. Na ni, da iawn. A just tap lawr. 1, 2, tap. 1, 2, da iawn. I bron fyna, 5 eiliad i fynd. Yn 3, 2, 1, 10 eiliad off fyna. Curtsies nawr de. Barod am yr ail dro. 3, 2, 1. So curtsy bach yn hyn. Aros yn isel. Mas rwch o draw. Aros yn isel. Os dwi'n yn gormod, mae'n rhaid chi fel lan, dewch ran. Ond triwch aros yn isel. Yn hwnna bydd y coesau, top y coesau, cefn y coesau, pnôl y cyfan yn cael ei fan hyn nawr. Da fan hyn, 10 eiliad bach ar ôl. Iawn, ochr i ochr. Bron fyna, 5 eiliad bach to. Chest lan, 3, 2, 1 lunge bach to. 1. Mlaciwch. Fyna, ni'n dod nôl lawr, deboeth. I'r bear na. Bear hold. Mewn box position. 3, 2, 1. Chi'n dod lan. A'n chi'n tapo 1 pen ar y tro. Fan hyn nawr mae'r sgwydau'n gweithio'n galed. Mae'r bola'n gweithio'n galed. A mae'r coesau'n gweithio'n galed. So fe'n edrych fel lot, ond mae pob muscle y corff fan hyn yn gweithio. Mae da ni, newch siŵr bych yn anadlu, 5 eiliad i fynd. 3, 2, 1. Dewch lan mas o hwnna. Mae hwnna'n sneaky hwnna, so fe'n edrych fel lot. Ond, mae fe'n ei dipyn. Reit te, squats amdani, barod. 3, 2, 1. Squat, a wedyn lan. Squat, lan. Os yw'n balans chi'n mynd, chi ddim moyn dod lan yn bytysiad, dim rhaid. Chi wastad jyst wneud squat heb y dod lan fyna, mae hynna'n iawn. Lan yn easy, iawn. Gwasgu'n dyn yn y top. 10 eiliad i fynd. Cadwch chi wrthi. 5 eiliad bach to. 3, 2, 1. Ymlaciwch, cicwch hwnna off. Ni'n dod nôl lawr. Leg raise, leg punch. Creu bod ni bron o fod bron 2 barod. 3, 2, 1. Coesau lan. Punch. O'ch chi mas? Na chi, da iawn. Punch, punch, punch. Mae chi crunch o lan. Dod lan ar ysgwydd. A rhowch good punch wedyn neu braich na. I mae chi dychmygu bod chi puncho mewn i bag. Neu mas o bag. Cael chi fynd, mae dyn ni 10 eiliad ar ôl. Cael eich wrthi. Ynadwch. 3, 2, 1. Lan yn ni de. High knees i orffen fan hyn. Wedyn mae rownd 2 wedi benni. 3, 2, 1. Ni'n mynd 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1.
2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, da iawn. 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 2, 2, 1, 2, 3, 4, 1 i orffen. 1, 2, 3, 4. A resti. Fyna, reit. Ni 2 rownd lawr, 2 rownd i fynd. Drink dŵr os chi moyn ni, tywel os chi moyn e, a wedyn ni'n mynd am 2 rownd to. So'r galon bod lan, a nach chi bod lan, barod wedyn, cael y lawr yn arach bach, ni'n mynd hanner ffordd fan hyn. So nawr chi'n gwybod beth yw'ch brainau chi. Mae'n amser nawr i feddwl faint fwy allai pwysio ni'n am fan hyn nawr. 1 tro da chi gofiwch. Wel, efo 2 tro ddi rôl, ond 1 siams da ni i roi good push yn unan. Alright, dyna ni 30 eiliad fan hyn, cyn mwyn ni'n mynd am rownd 3. So dechreuwch nawr symud o gwmpas, cael y galon na, yn apus fan hyn. Ni'n mynd yn stiff os ni'n aros yn un man rhy hir. Cael symud o gwmpas, byddwn ni 10 eiliad i fynd am y trydydd rownd. Oedden ni barod? 5 eiliad i fynd. O reit den, yn 3, 2, 1, ni'n mynd 1, 2, tap i lawr, 1, 2, tap, 1, 2, tap i lawr, da iawn, 1, 2, a tap. Lyfli, nawr te, ni'n cadw ni fynd, os nag yn fwy, os chi'n meddwl chi do ben yn mynd bach yn gloiach, cewch amdani, 10 eiliad ar ôl o'r cloc fan hyn. Cadwch symud, bron o hwnna, yn 5 eiliad, 3, 2, 1, ymlaciwch, fyna, dim yn rhy hir ddo. Curtsies yn dod lan nesa. O, reit, ydyn ni'n barod am hynna. 3, 2, 1, so curtsies yn hyn, aros yn eisiau, ochr draw. Dyna ni, so hos jyst yma mas tu ôl chi, hips yn pwyntio ymlaen, still. Lyfli. Cadwch hwn i fynd. 15 eiliad ar ôl ni fan hyn. Fi'n gwybod yn pincho nawr, coesau pincho, canon yn dod lan, penol yn pincho. Bron fyna, 5 eiliad. Da iawn, chest yr agor, 3, 2, 1, siglwch hwnna bant. Ni'n dod nôl lawr i'r mat. Back roll, hold, knee taps. Barod, yn y box, plinio lan, a just tap wedyn, cwrs i cwrs. Pingli. Opposite hand, opposite knee. Cofiwch yn nadlu fan hyn nawr, yn tued ni, i stopo ni'n nadlu pan mae'n mynd yn galed, ond mi moyn chi cadw yn nadlu trwydd, bod hwnna'n real bwysig. Os chi moyn cadw i fynd, mi eisiau cadw i nadlu. 5 eiliad ar ôl, 3, 2, 1, lyfli, dewch lan. Squat, ste. Alright, barod, 3, 2, 1, squat i lawr. Lan, squat, lan, lyfli, squatwch i lawr, lan am sy'n traf na. Da iawn, cadwch ni fynd nawr. Whoosh, gwasgu pwn yn dyn, ar y top. Dwi'n balans yn mynd, perwch becso beth iddo lan, ar y sy'n traf, jyst dewch lan yn normal, ond drewch good push, mlaen, gwasgad i'r penola, ar y top yn hyn. 5 eiliad ar ôl. Cadwch fynd, chest yr agor, 3, 2, 1. Restwch chi off yna, ni'n dod nôl lawr den. Lawr chi. Trad lan, barod i pwntio. 3, 2, 1, off, a ni. Pwntwch hi mas. Gymaint a bosib. Teimlwch y bola yn gweithio, bydd y breichau yn gweithio fan hyn hefyd. Cadwch hwn i symud. Mae da ni 15 eiliad ar ôl. Punch, punch, punch. Bola yn dyn. Da iawn. 5 eiliad. 3, 2, 1. Reit te. Hain i di orffen yr rownd hyn. Ydyn ni'n barod? 4, 3, 2, 1. Ni'n mynd 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2,
1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, hanner ffordd. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, cadwch i fynd. 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1 to. 1, 2, 3, 4. Hanner rownd. 3. Wedi gorffen. Dŵr. Fi'n dweud gosod nawr. Reit. Munud i fynd. 1 rownd i fynd to. Nawr yw'r amser i roi popeth mewn i'r rownd. Peidwch gadael dy byd ar ôl. Dim byd i aros amdano. Alright? 1 siawns, 1 push, cewch amdani. Alright? No regrets yn y fenna beth ma'n gweud. No regrets. So ni'n mynd amdano fe am y rownd diwetha fan hyn. Ydy ni 30 eiliad cyn i ddechrau. So jyst cerddwch o gwmpas. Mae'n siŵr bod chi'n symud. Teimlo'r corff i gyd yn araf bach yn dod lawr i bach fwy normalrwydd. Ond sef ni'n fod yn ar ei hir, so ydy 1 rownd i fynd to. Ni'n mynd am 15 eiliad. Shuffle, shuffle i ddechrau. Alright, pawb? Pen yn y gêm. Peidwch meddwl am dy byd nawr am yr 2 munud bach nesaf. Mond bych chi'n neud fan hyn. 3, 2, 1, off yn ni. 1, 2, tap. 1, 2, tap. Na ni, da iawn. So, eich ymarfer chi yw hwn. Chi'n gwthio'ch hunan. Gymaint ych chi teimlo'n cyffyrddus. Ond triwch rhoi gymaint a egni a bosib mewn. Da iawn. Hwn yw'r rownd diwetha. Cadwch fynd. 5 eiliad to. 3, 2, 1. Ymlaciwch. Curtsies de. Am y tro diwetha. Barod amdano nhw. Cicwch chi mas. 3, 2, 1. Curtsies. Aros yn isel. Ochr draw. Aros yn isel. Na ni, good. Mae coes yma'n dechrau pincho nawr. I da chi'n teimlo pob pishin, peidwch becso. Da iawn fan hyn. Na ni de, mae da ni 10 eiliad i fynd. Cadwch popeth yn symud. 5 eiliad fach ar ôl. Yn 3, 2, 1. Picwch hwnna bant. Ni'n dod lawr de. Bear crawl, box position. 3, 2, 1. Corp yn ei lan, tap a pelina. Trio cadw'r hips yn dyn. Bolan dyn. Chwymch yn adlu. Cymerwch yn araf bach, sy'n rhaid hasti ar hon. Quality over quantity. Da iawn, cadwch yn ei fynd. Mae da ni 10 eiliad to. Chwymch yn adlu trwyddo. 5 eiliad o'ch to de. 3, 2, 1. Lovely. Dewch lan. Squats dyn ni. 3 ymarfer dyn ni rôl. 3 ymarfer dyn ni rôl. Squats yn hyn. Am y tro diwetha te. 3, 2, 1. Squat, lan. A to. Squat, lan. Na ni. Squat. Gwasgu'n dyn. Squat. Gwasgu'n dyn. Da iawn. Hwn nawr yw'r tro diwetha i wneud hwn. So cewch amdani. Sy'n rhagor o squats i gael yma heddi. Da iawn, 10 eiliad ar ôl. Chest mlaen, sgwyddo lawr. Gwenwch, 3, 2, 1. Lawr yn ni. Lawr yn ni. Leg raises. 5 eiliad de. 3, 2, 1. Punch. Nawr de, dychmygwch bod chi'n pwntio mewn i bag neu i pads. Neu bod chi'n pwntio'ch hunan mas o bag. Rhowch nerth mewn i'r breichau yna. Fe brysgwydd yn gweithio, bolan yn gweithio, popeth yn gweithio. Pawb, mae da ni 10 eiliad ar ôl. Cadwch hwn i fynd. I bron yna. 3, 2, 1. Dewch lan de. A mae'r ymarfer ola o'r rownd yma. Ydyn ni'n barod amdano fe? 3, 2, 1 i fynd. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2,
1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4, to. 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4. Da iawn, 1, 2, 3, 4. 10 geiriad i fynd. Ffeindiwch rhythm. Sticwch gyda fe. Yn 3, 2, 1. Rwy'n clap i hynna'n dy iawn. Reit te. Mae hynna wedi gorffen. Ond ni heb gorffen to. Ni wedi 2 funud ar ôl. 2 funud ar ôl. Gweithio bach o'r bola fan hyn nawr ar y diwedd. Reit, be ni wedi wneud yw, ni mynd yn ôl. Sit-ups neu crunches. So, os chi'n meddwl ben a wneud sit-ups, fab, os na, bydd crunches yn iawn. Be ni wedi wneud yw, 20 eiliad o un ohonyn nhw, a wedyn 10 eiliad, o dala. A wedyn ni'n mynd to, 20 eiliad, a wedyn dala fe'n 10. Ni'n gwneud hynna 4 gwaith i orffen off y sesiwn bore yma. Alright, so cachwch mat yn barod, gorweddwch lawr i fi, a ni'n mynd yn amdano fe. Reit, den. Sit-ups i ddechrau, so trad yn fflat, 20 eiliad sit-ups. Ni'n mynd yn 5 eiliad. 3, 2, 1. Mi'n manch chi ddod lan, neu crunches, a nôl lawr. Pan chi'n neud hynny, sa'n moyn ysgwyddau cyffwrdd ar mat. Cadwch ni fynd, ydyn ni 10 eiliad fan hyn to. Lan chi. A lawr. Da iawn, lan. A lawr. 3 eiliad. 2, 1. Dalwch y crunch lan nawr. Just dala hwn yn 10 eiliad. Ni'n mynd yn syth nôl i crunches. Yn 3, 2, 1. Ddewch lan neu sit-ups. A lawr. 20 eiliad. Ni'n weithio fan hyn. 2 funud. Solid. Ddim brec i chi yn yr abs fan hyn. Fydden ni 5 eiliad i fynd. Bola'n dyn. 3, 2, 1. Dala hwn am 10 eiliad. Pen lan. Gwddwg dano. 3, 2, 1. Off yn i rif 3. Fydden ni 2 i fynd. A lawr. Cadwch i fynd nawr. Neu crunches. Bynnag chi'n teimlo'n fwy cyfforddus i wneud. Ond just cadwch symud. 10 eiliad bach yn un to. Chi'n gwybod bod y sesiwn yn dod i ben nawr. Dim lot ar ôl. Dim eisiau lot ar ôl. 3, 2, 1. Aros lan. 10 eiliad. Reit. Byddwn ni'n 30 eiliad o waith ar ôl. Oedden ni'n barod yn 3, 2, 1. Off yn ide. Push diwetha fan hyn lan. A lawr. Da iawn lan. A lawr. 10 eiliad o'r crunches neu'r sit-ups. A wedyn 10 eiliad i orffen. 1 sit-up to. Lawr i chi. Dala hwn nawr. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A pharat. Na chi wedi gorffen eich sesiwn chi heddi. Abs di wneud, workout di wneud, popeth di wneud. I gyd sydd ar ôl i wneud, i yw i stretcho. So, os chi moyn quick drink, cymerwch dr amser chi nawr, neu ni'n mynd straight mewn i'r stretch. So, newn ni gorfod lawr, gan bod ni lawr. Gorweddwch lawr yn fflat i fi. Dwy'n o tu ôl, a wedyn coesen syth mas o'ch blaenau chi. A jyst yn nadlwch yn dwfwn. Dewch mewn a un cwrs wedyn. I'r chest. A wedyn ni'n mynd i plygio'r cwrs wyth fan hyn. Wyth. A wedyn lan a'r cwrs yn syth wedyn. Byse trad yn pwynto'n lawr. Cadw'r cwrs yn mor syth a bosib, a wedyn tynnu fe mewn. Chi'n teimlo na'r stretch o'r cefn y gwrs na. A nadlu fan hyn. Os ydym yn gorfod unrhyw bryd, jyst ar y pen. A lacio'r gwrs na lawr.
I dri peth o bws draws, y gyntaf jyst tynnu fel mewn. A wedyn mynd lan again syth wedyn, y trafn pwynt yn lawr a tynnu'r bws mewn wedyn. A na dwi. A lyflu. Ddwy drod yn fflat wedyn, gwasgu'r pen ôl a dewch lan yr hips na i jyst cael stretch bach mas yna. A lawr yn araf bach. Tynnwch y ddwy gos mewn. A wedyn, tynnu mewn fan hyn. Fel pêl bach. A'n araf bach, rolwch chi hun yn lan i isedd. Dewch rownd, nôl mewn yn box position ni. Cefyd y breichau mas, a dod lawr ar chest, a'r pen, a lawr. Araf bach. Heddwch y breichau na mewn. Lan bach yn gwasach i chi fan hyn. Gyda gweld chi. Breichau nôl tu ôl, tynwch am nôl. Breichau am lan, gwthio lan. Breichau o'ch blaen chi a gwthio'ch wrthoch chi. A ymlaciwch eich hunain fyna. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno â fi wrthos hyn to. Cofiwch tago fi yn eich stories chi a tagwch Menter wrth gwrs fyd os chi'n neud hyn a chi ar Instagram a Facebook a beth bynnag, sa'n gwybod, sa'i digon ifanc i gwybod rai ohonyn nhw. Ond diolch yn fawr iawn i chi am ymuno fi wrthos hyn to a fe welai chi wythnos nesaf. Diolch i chi nawr. Ta-ra!